Belai uanama singsa khe hor khamwi khapla chabaikha Kathaltoli Industries amchaini rompher snamjaknai factory. Koktwma saimankha Rajakhor Agartala bai nanglaijak Kathaltoli Industries amchaio rompher factory o ta salni horono kirbasingsa khe hor nango. O patimungni logi logino factory ni malik o patimungno nugwi tirkhokmani ulono gana ginini factory ni lukurok bo haino phai koktwma rohoro fire service no. Koktwma wngkha Badarghat ni Kailaibari nok, Agartala, Anandnagar, Maharajganj bazar bai juda juda jagani no engine a pati thaio phai horno botharni bagwi chaitogo. Fire service naikhungni bwkhak twinai koktisalni phungo 9ta jora chaitokmani yagulo se o hor bwtharwi manbai sio rompher factory tai mairok bo haino khamwi thangbaikha o factory ni. O patimungni koktwma manwi ta salni horono pati thaio phai sokbaikha Amtoli thanani police. Koktisalo phungni simino o kirima singsa hor bachamungno twi haphangni dagiphang songrok yang yang thanglai himlai kok salaimani tai thaklaimung kwrwikha. Factory ni malikno khobwi tei kubuni lukurok sai khna rwkha, gana twino pipeline ni bisingtwi gas line thangwi tongo, a gas line ni simino hor bachamani chengkhana hwnwi. Tamokhe o uanama singsa patimungni o deramung prai 80 lakh hai kha ba char rasai hai rang wngmani hwnwi sawi khna rwjakha. Tamokhe factory ni bwkhaktwi takhwlwi haste haphangni thani chubachuni kunu kok sanhormani kwrwi hai khe ba bongni deramani no twi bong rwnani bagwi kebono sanmani koktwma kwrwi. Hai khe bisingo da mungsa swk patimung pati khna abono naitugwi tongo tabuk malik sak baithang tei haphang. দাদা, কিভাবে হয়েছিল ঘটনাটা? দাঁড়িয়ে যে এই বসবাস, এই গেটের থেকে এদিক দিয়ে পুরা 5 মিনিট আগে আমি বাইরের থেকে গাড়ি লোড দিয়েছিল, ঘরে গেছি। কয়টার সময় লাগছে এটা কালকে? 11:30টা। মানে কিসের থেকে আগুনটা উৎপত্তি হয়েছে, মানে কি sir? Gas pipe leak হয়। আচ্ছা। জল দিলে তো আগুন নেবে না। আচ্ছা, আপনি এটা মানে কি ফ্যাক্টরি এটা? শ্রীরামপুর। কোন জায়গায়? এই জায়গাটার নাম? এটার নাম হচ্ছে গোকুল ইন্ডাস্ট্রিয়াল পার্ক। আচ্ছা, ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ মানে কি রকম হইতে পারে? আসলে একটা 80 লক্ষ টাকা। তো, মানে এখনো কি ফায়ার সার্ভিসের তারা কাজ করতেছে? হ্যাঁ, রাতে থেকে অনেক দিকে 5টা নাকি দুইটা নিবে, আবার জ্বলে। আপনার নাম? আপনার দাদা, কিভাবে হয়েছিল ঘটনাটা এটা? আমি তো ঘর থেকে বাইরে যে এই দরজা, এই গেটের থেকে এদিক দিয়ে পুরা 5 মিনিট আগে আমি বাইরের থেকে গাড়ি লোড দিয়েছিলাম, ঘরে গেছি। কয়টার সময় লাগছে এটা কালকে? 11:30টা। মানে কিসের থেকে আগুনটা উৎপত্তি হয়েছে, মানে কি sir? Gas pipe leak হয়। আচ্ছা। জল দিলে তো আগুন নেবে না। আচ্ছা, আপনি এটা মানে কি ফ্যাক্টরি এটা? শ্রীরামপুর। কোন জায়গায়? এই জায়গাটার নাম? এটার নাম হচ্ছে গোকুল ইন্ডাস্ট্রিয়াল পার্ক। আচ্ছা, ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ মানে কি রকম হইতে পারে? আসলে একটা 80 লক্ষ টাকা। তো, মানে এখনো কি ফায়ার সার্ভিসের তারা কাজ করতেছে? হ্যাঁ, রাতে থেকে অনেক দিকে 5টা নাকি দুইটা নিবে, আবার জ্বলে। আপনার নাম? আপনার